Ahee na munghana nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Ya namuntlha hi ta hi kha hi vulavula hi fake accident leyi nga fakiwa hi N_R Music na Nomonde Roger. Ya so ka siku ra namuntlha siku ra 29 May, so ni vone Nomonde Roger a karhi a postela ti-live videos ka page ra yena. However, leswi fikaka ni hlamarisa i ku a nga zanga a ti komba na mbanga leti i screenshot ni nga teka kwala ka video, so mi nga ya ka page ra yena mi fika mi vona ti-video leti. Ni vona ku swi nga leha ngopfu loko no veka na ti-video. So ma tona ti-picture leti, a nga ti komba a vavisekile at all. So leswi kombisa ku hayi mani, accident leyi na ku a yo fakiwa. Na video yi kona kwala ka channel hi N_R Music ya vo hemba na leyi hi leyi yin'wana live video. So ma swi vona kwala futhi la a va ri ku cineni no cina la, so ku hava ku munhu wa vaviseka a nga cini at all. Munhu la nga vaviseka swa straight hi luwa ma n'wi vona loyi a nga na ti a nga na ti-crutches, ya nga vaviseka swa straight and a hi Nomonde Roger. Nomonde Roger loyi a nga ambala swa black kwalano, ende i siku rin'we hinkwaswo ma swi na ku i mbale all black tanihileswi a mbale all black na le ka the other live videos. Oh, and then se swi swi tlika byongweni bya mina, ni tlhela ni ya cheka ka live video leyi a ni yi vonile, a ni nga yi langutisangi ka N_R Music, mara a ni yi voni ku va post-ini, a ni nga zangi ni swi la tekela enhlokweni, but loko ni ya ni ya cheka nakona ni fika ni kuma ku no ma na loko hi languta la a nga zanga a vaviseka, voko leriya a ri tikomba ku ri vavisekini ra right, a ri vavisekanga a gon'wini a ku vavisekanga nchumu. So leswi hi nga vula ku hayi accident leyi a yo fakiwa. Ya ende ku hi side ra mina, mina ni nga vula ku I'm very very disappointed hikuva va tirhise such a strategy. Yeah, of course as a media na mina ni disappointed hikuva a ni twi na ku xitori lexi real, and na the way leswi a ni report-isa swona a ni swi report as a real. So hi swo sweswo, I'm very very disappointed hi N_R Music, leswi ni nga ta vula swona. Loko ra mi nga za ni subscribe, a ni ta kombela mi tika subscribe.